Clywch, mae gen i gardyn o mlaen i fan hyn, lad. Gwydiwch i mi drio dall y llaw sgrifen, wan. Anwyl Jones, flick off. Flick mae hwnna'n ddeudwch. Meddi mae'n anodd gweld yn y gŵl am alach. Ia, dwi'n meddwl na flick ydi o. Flick off y wankar. A mae hwnna'n dod gan holl frandawyr Radio Cymru.